Begini aja gawean gue dari pagi, subuh, sampai malam, sampai siang, sampai sore. Gini aja gawean gue. Ah, parah banget dah, RW mecat gue. Dan gue gak ada duit lagi. Mana ya? Ada cewek tapi cantik. Sokat. Gope. Datang dari mana, Ki? Ada apa kemari? Biasa gue ngutang. Apaan? Gue aja gak tau kebiasaan lo. Biasa-biasa aja lo. Ngutang gue. Hah? Ngutang, sabun. Ya ampun, ngutang mulu. Kalian ngerokok. Ada duit apa lo? Ah, kerja makanya kerja. Ini kan bisa. Dah, emang gue siapa lo? Kalian duit. Ah, gue aja dipecat sama RW kemarin. Kenapa? Ah, parah banget dah tuh. Nggak RW, nggak anak duyas tuh. Lalu dah. Hapus mulu gua sama dia berdua. Kalau kerja ya kerja. Kerja di mana lu? Lu aja minjem duit mulu ke gua. Iya, kerja gue tuh minjemin duit. Oh, lu bener-bener lu. Udah nih, sekarang mendingan kita cari kerja aja dah. Biar nggak ngutang mulu. Kita yang dulu lah sama RW. Ngapain ke rumah RW? Gue udah kerja sama dia. Kali aja lu terima lagi. Kagak, nggak pasti. Udah bisa minjem duit lagi. Udah yuk ah. Ah. Jalan, gue pengen dikit layangan nang ini lah, bisa ah. Bang, beli somai bang. Oke, siap. Ya, makasih ya. Dia lagi aja dah. Kenapa RW nggak aja? Aku percaya. Gue mau mandi nih, gue mau minjem duit lu. Dengar. Wah, aduh, wah. Lapar gue. Makan dulu lah, nunggu terus sampai lagi dia terusin ah. Terusin aja dah. Makan dulu ah, lapar gue. Ini lu susah banget lagi di tempat. Lapar gue. Makan dulu. Iya. Astagfirullahaladzim, apa lu, Pe? Lu, Aduh, lu kan apa lu, Ki? Anak nggak beres lu. Lu nggak pasti nggak Nggak beres. sih. Ini Pak RW ada nggak? Ada. Yang benar. Ada. Dan bohong. Baru tadi masuk. Gue tahu lu. Udah, iya nih, Ini gue kenal layangan nih. gue, baru beli di Bang Nggak, lu Bewok diam, kemarin. nggak, lu diam dulu, lu nggak jelas. Ini gue tahu nih, ini layang Bang Bewok yang pakai duit Bang Bewok, yang amplopnya Bang Bewok jatuh nih. Tahu gua. Bukan. Jangan Orang punya bukan gue, lu, jangan dari temen bukan. gue. Ada ya, nggak penting. Gue mau nanya Pak RW, ada nggak? Ada. Segera panggilin lah. Gue mau denger ya. Ah, susah banget. Temen lu gitu suruh panggil. Buset. Ini apaan bacaannya ini undangan? Udah kelihatan. Lah, nggak kayak begini nih kacamata, patah. Buset dah, siapa yang patahin nih kacamata? Kurang ajar bener. Assalamualaikum Pak RW. Waalaikumsalam cuy, dari mana lo? Pas banget dah lu datang. Gue RW. Tolong bacain, gue dapet undangan dari kelurahan. Gue lagi kelihatan, kacamata gue rusak. Tolong bacain dulu dah tuh. Maaf ya, Cik. Makanya lama banget tuh orang. Ntar kalau udah baca semua, kasih tau gue. Gue mau nyeduh kopi dulu ke dalam. Ini dulu dah. Mandi, ke rumah. Berisik, udah malu-malu lu. Gara-gara lu nih. Iya, gue minjem duit. Lu sih bukannya kerja. Lu kenapa? Kan lu bisa kerja. Kalau lu bisa kenapa harus gue? Sialannya banget, udah mulu. Gatel banget pantat. Gatel, gatel ngedumel mulu. Tak dulu nih, tak dulu. Lu jangan ngedumel mulu. Ini bau-bau nggak enak nih. Kenapa lu? Nongkrong gue belum mandi ya? Bohong banget lu. Tak dulu, lu cium coba. Ya kan? Bukan dari gue nih. Kok ngumpetin lo? Oh iya, ada di dalam aja. Iya, ada bocah. Lama banget. Banget nih. Siapa emang gue nggak? Lu ngeliat gue lagi baca, Pe? Lu Pak RW mana? Mana Tadi Pak RW? Dia lagi di kamar mandi, gue lagi bacain bukunya. Diam, nggak usah dijelasin, nggak usah dijelasin, gue mau tunggu. Apa? Enak banget. Lama banget. A few moments later. Nah, lama dah. Mana dia? Dan kedua. Ya ada lah dong. Kapan datangnya lu? Dari tadi nungguin, lama banget nih kopi satu. Nih pungut dulu nih, jangan buang-buang. Kopi sapi Ini tadi di gua ada begitu. Kopi sapi nih. Aku bacain dulu, bacain. Ini kopi sapi. Ntar dulu, gua baru seduh, masih panas ini. Panas kalau lu bisa pegang. Pelit banget lu bisa pegang. Panas banget tadi. Udah buset. Lu ngapain kemari? Jadi gini, gua nggak ada duit. Dia tuh baik lagi, we. Jangan sih. Baik lagi. Iya. Gue mau minjem duit sama dia, dia nggak ada duit. Ya Allah, siang banget sih. Mana kemarin ngomongnya lu begitu lagi. Katanya lu mau keluar dari warga sini. Ya nggak bisa begitu dong, Pak RW. Kan kita harus bersetujuan dulu. Gimana? Ya masa gitu Pak RW sama gope mata. Oh, jadi gini. Bantu. We. Nah, nggak usah ini jelasin, ada Pak. lowongan kerja. Lowongan kerja. Nih ada lowongan kerja nih. Boleh tuh, iya nih. Lowongan kerja. Emang lu kelihatan gue? Iya kan? Lowongan kerja apa sih emang tuh? Aduh, apaan? Lowongan kerja. Tolong gulungin sama lepasin layangan gue.